Etia kitchen te jabo de. Etia uthi ase. Hey, early in the morning. Kitchen toh olop dikhai di ase de apni khan ke. Moikhan laga kitchen. Aji toh moikhan la ghor sob explore kuri di ase. Moikhan la real lifestyle, moikhan kina thaki ase. Oh, etu toh pakka posi pra hobo de. Etu, ya, family khan yate jagla pata ase toh. Kol hali na rakha la ase taikhan. Taikhan kol toh ulai na khai kena pata toh sabi na ena chari kena. Enaka toh thik nai toh. Sapha kuribo lage etu toh. Toh chalo, etia toh moi chaha banabo. Morning. Good morning. Ninyo phangdi da nang. Nyo school chuti ma to yip tam lo khama. Summer break. Summer break. Oh, summer break hung da ka nang. Dark ase to. Apo, chaha pi. Cha lam da kane. Chalo, chaha mangi ase. Kaka pra na Zadeno. What is your name? Zadeno. Zadeno. Yes. Oh, what is your brother name? Chungtang. Okay, very good. Nga nga. Chaha yu yo. Aya, ngo la chapal to sabi ne. Tai la chapal to chari kena na. Sandal ji. Tai la didi la chapal khan hi lagabo koi. Amore, apo. Sandal ji. Chalo. Etia toh khali moikhan tinjon la hi banabo. Ngo aro kaka dangor la na. Moikhan tinjon la hi banai na khabo. Remaining khan toh etia nauthibo. Etu piche te, etia pra banai na rakhile bi bhal nai na. Piche te bishi deri hua piche te, thanda hua piche te khai bi. Etu pra moikhan tinjon la hi banabo de. Ngo ngo. Susun nyong da je. Susun nyong se yi ja yi da kena. Bang hai khi si ka tin je trelam na. Ngo ngo. Ham ham to kena. Acha. Zat zika cha. Phone ji ye so na. Hello guys, good morning. Apni khan sob logote. Aro ja kali rati na ghor te kam thaka nimite ghor te ahina ase moi family khan logote. Aji toh moikhan family lifestyle kina thaki ase, real lifestyle na. Aji toh sob apni khan ke enaka thaki ase de koina apni khan ke dikhai dibole koshish kuri ase aji la video te toh. Toh apni khan enaka support kuri kena, narukhi kena sai thakibi koina janai di ase. So, morning te, morning la view enaka dikhi ase de, moikhan la na. Khan la room olop apni khan ke dikhai dibo. Etia toh morning, morning hua pra sapha bi kura nai de room toh na, bishi messy ase, hoilebi eni dikhai di ase. Kapra khan toh sabi nai. Bacha khan pra ketiaba toh etu chuise koile ekbar pra sob giri jai de. Ena hoile aro fold kuri na rakhi bole bishi diktar ekta hoi jai. Over messy ase etia toh. Yate bi enaka fold kuri na ase kapra khan sob na. Second hand store room te nishina ase de. Aji bi moikhan la chotu bagan toh apni khan ke dikhai di ase de. He, sabi, cucumber local la ase de etu na. Organic local la ase de. Aro, he, moi yate machang bi olop banai na ase. Tomato bi olabo na nai, ena kiba kuri na ase de. Machang olop banai na ase. Oh, tate baikon ekta lagai na ase, yate kina ase, sabo. Wow, ekta duita ola ase toh baikon bi, brinjal. Two, only two piece. Two piece chola ase yate para na. Chutu chutu. Aro moi khan yate etu pumpkin bi lagai na ase. Etu pata khan olai kena boil banai na khai thake de. Bishi bhal ase. Etu soup banai na khai de na. Pata bi bhal ase, hoilebi soup tu hi main. Aya, ephale toh aro jungle jungle hoi jai ase toh. Ghor la back side te sabi toh bishi jungle hoi na ase. Etu din bhal howa time te thik para sapha kuribo lagi ase etu. Chalo, etia early in the morning, 6 AM nishina te uthi na ase moi. Family khan toh kun bi uthia nai. Kile aji toh Saturday, bacha khan bi chuti ase. Toh tai khan ke aram para khulong uthi ase. Moi khan etia police point te ahi na ase de. Sabji banabole thaka nai etu nimite na. Murgi mangso hoile bi loi na khabo koina. Chicken meat loi na khabo koina town te pongchi na ase. Tai jun bi moi logote ahibo koina kandi thake etu nimite ni. Tai jun ke bi loi na ase. Chalo, jo gari thaka na. Moi khan town te birai na ahi na ase. Morning te sabji banabole na thaka nimite na. Ice cream, ice cream. Murgi mangso 200 la hoile bi loi na pakabo koina moi khan tinjon ahi na ase. Let's go, let's go. Let's go. Clock tower. Sorry, sorry, dala. 200, 200 rupees la na. 200 la hoile bi loi na khabo. तो ये है हमारा प्यारा सा घर, परिवार का घर ये है। आप लोग को एक्सप्लोर कर रहा है। तो आज का व्लॉग्स कुछ ऐसे ही होने वाला है। हमारा फैमिली लाइफस्टाइल कैसे रहता हो ना, आप लोग को भी थोड़ा एक्सप्लोर कर देगा। तो देखते रहो, स्किप मत करो, आप लोग सब देखते रहो ना। ये है हमारा घर का पीछे ना, जलाने के लिए khuri भी ऐसे जमा हुआ है। तो देखो, सब लोग देखते रहो ने। Moi laga family members khan ke sabi toh. Enaka khoma ase de moi khan toh. Tai khan tinjon na. Yongo, ama aro dangor wala toh upor te ena khoma ase de. Moi khan pas jon howa nimite na. Aro moi jun toh yate niche te. Tai khan la theng niche te na, enai khoma ase de. Aro moi la kapra toh blanket na. Ena kurina khomai thake moi khan toh. Chalo, aji toh bacha khan bi school chuti ase, Saturday ase. Toh, eni aram para khomabo dibo. Moi kitchen te jai kena cha khan banabo aji toh. Aro parile moi cook sok bi moi, cook bi moi kuri kena khilabo tai khan ke. Khali hardly duita piece dikhi ase de yate na, chutu chutu. Duita piece olai na ase. Etia toh khabole time howa nai. Only two piece hi olai na ase de. Ini apni khan ke dikhai dia la. Aiya, etu saal toh pomegranate toh na bishi komti dhorise de, phul. Phul olop olai ase. Guti bi dhori ase. Dikhai dibo apni khan ke. Pomegranate ase de etu, pomegranate. Aha, ek saal, ek saal, ek saal hoina mori jai ase. Etu la pata bishi biya ase de. Etu kunuba manu khan toh kha bi khai. Lapam na. Etu la rushi pra bandi thaka pra mori jai ase de. Moikhan la pomegranate toh. Strawberry bi olop ase yate. Apni khan ke dikhai di ase. Moi la maiki pra laga la na. Bacha khan pra Ekta duita pakise koile na, ketia pakibo koina rukhi thake. To tai khan pakise koile eni rakhibo nadi na, tai khan fat fat khai loi. To kacha ase etia to strawberry. Ghor back side te enaka ase. Eni dikhai di ase apni khan ke. Etu ase moikhan laga extra room na, store room. Aro to gari dana to bishi komti kiba kurina ase to. Etu bhat, khali bhat hi bonai na ase. Dui bar dibole la na, morning sam. Pata kati kena pani, gorom pani para bhijabo. Wheat bran hali kena di thake moikhan gari dana to. To yate para moi etia to yate para pani bohai na rakhibo heater para. Aha, gari dana la chawal to khatam hoi gaya. Etu khan bi olop pali ase moikhan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12 na 13 piece ase de. Na, jaha jo yu ya cha koko ja. Na, koko yu ya cha. Yu da ka nang. Okay. Etu to pakka half kori na ki? Choka hana ase na nang. Pakka kiba. Etu tu beans lampha wala tu ase de. Moikhan local kotha para tu orho, orho koi. Etu ulaise koile bishi bhal ase de, chutney de halile bi, sabji de na halile bi, mach khan de halile bi, bishi taste ekta ase de, etu orho tu. Etu moi, etu sal March te laga toh he. March last week phale lagaise naki. Kol toh bishi bhal para ulai ase. Etu gahori dana nimite bi bishi bhal ase etu nimite. Ekta duita eni lagai dise eneka he. Acha, yate bi kuchu toh bhal para ulai ase toh. Moi la garage te bi, bike garage. Moi laga bike toh yate rakhi ase moi. Ekdam open space te ase. Yate gate bi banabo lagibo. Hoile bi etia toh nahobo. Piche te banabo lagibo. After so many years na. Toh piche te banabo. Gahori toh dana rukhi ase naki, etu toh pakka. Ni phi saka na. Ni phi saka ram tuan saka na. Toh etu toh moi khan laga beautiful house na. Apni khan logote explore kuri ase de. Aro bagan khan kinaka ase olop dikhai di ase. Wow, wow, wow. Kuchus bi eman bhal para ulai ase toh. Wow, wow, wow. Jump, jump, jump. Jump. Och. Okay, guys, aji bi moi la video kiman jon saise, apni khan sob logote bishi thanks koina janai di ase. Aro enaka narukhi kena moi la video sai thakibi, moi para tak toh hodai apni khan logote ahibole koshish kuribo, video loi na ahibole koshish kuri thakibo, toh enaka support kuri na sai thakibi de koina sob manu ke janai di ase. Through apni khan la love and support nimite moi bi etia toh 3000, 3K subscriber bi punchibole ase. Etu toh apni khan la through love and support nimite ase. Toh enaka age jabo nimite eke logote support kuri kena grow kuri thakibo de koina apni khan sob logote request kuri ase de. Toh aji la video toh etu thakise, moi khan kinaka life thaki ase, kinaka survive kuri na thaki ase. Moi khan la lifestyle apni khan logote olop share kuri dia la ase de aji la video to. To bishi thanks, enaka support kurina sai thakibi ne. Bye bye everyone. See you in my next video.